bara mátt að kemur. Amar var púr og sem er vannis. Ég spara mátt að kemur. Ég skal með amar byr sem er kyr. Þann trella mátt að kemur. Bari mátt að kemur. Gartas? Byrð bari kýttari líni anús anús hrmur sjáðið. Artist Soren Garilini Galvor Kamil Gata Tachem Tokta Khatis Barilini Esantrelem Aha Yekav Nur Tari Heke Peyav Nur Bari Mano Tegoz Ura Khor Bari Sava Khor Nur Yes Ketelem Bar Makhtay Hima Kartamay Shnoravor Nur Tari Zert Unushen Eli Barov Nur Haknek Nishturach Innen hátsa bólunni, aðskip úrstunni, dæðil hæginni, meðil pálunni. Ísk ég sæði mannkvæð, galandas að ég gæla, dyrann takk kænil sílar sábík hagil mig. Meg avutir khale iman gratis saye aha yegav nor tari heta berets nor bari man tghots urakh or bari zavak hornumor men entrats parmaghtanknere մենք ամրացնելու ենք մեր պատրաստած բացիկների վրա։